oh ciao bambini e buon natale chi bussa quest'ora di notte? forse è il mio vecchio amico Poo? oh oh oh! è babbo natale ragazzi! si è lui però non me l'immaginavo così basso fa freddo! posso entrare per favore? con immenso piacere! ehi aspetta un attimo! babbo natale non scendeva dal cammino? oh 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 dal cammino dici? va bene? oh rabbia! spero di non farmi la bua! babbo natale scende dal cammino! babbo natale scende dal cammino! oh oh oh! eccolo che arriva! oh oh! sto bene! ecco qua! oh oh oh! il super saltellatore come ho sempre desiderato! ora non affonderò mai più nella neve! grazie! se n'è andato! oh rabbia! sto simulando! ti serve una mano eh? lascia fare a tigro che sarò io! uno e due e tre! buon natale! e fa un buon ritorno! oh oh! adoro i regali di natale! è il natale più bello che abbia mai avuto! uh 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 uh! aiccio! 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 Grazie.